hia to sennen. Hab jie daut jemoakjt, daut aul goode Dinja sent passieet dit Joa? Eent von dee es, daut ekj hia vondoag sie. Daut wudd scheen gonen, wan eena kunn doa soo sitten un horchen, lieren, seenen, waut väajeit, waut Gott vondoag fa ons haft. Oba krakjt soo goot es daut uk hia soo bowen to sennen. De Uasoak es, waut wie daut doa jlikjen es, doa soo daut leichta Odem un de Puls es een Notch sachta, nä? Goot, vondoag mucht ekj met junt toop een kjlien bät verop kjikjen. Ekj weet nich, aus daut daut Wuat es, oba een Ziel, soo een Ziel haben, woo du dit Joa kaust mea erfoaren un een bätret Joa haben, aus von doa, wua du kjemst. Un mucht ekj junt eene Jeschicht vetalen doamet. Ekj well nich aule Varschen läsen. Wan wie em Oolen Tastament kjikjen doonen, uk em Nieen Tastament, wie haben emma Persoonen, wua wie kjennen no kjikjen, waut ons een Biespel sajen, ooda waut ons wiesen, woo daut schaufen deit. En 1. Samuel, Kapitel 22, daut es eene Jeschicht von David. Un wie kjanen de Jeschicht, David wia eene Persoon, waut jewält wia, toom rejieren, toom een Leida sennen, toom Kjennich sennen. Oba doa wia eene onjemakjelje Omstend, wua dee wia, wua dee nenjeroot wia. Un däm wort nojestonen, dee wull dän daut Läwen nämen. Oba David wia eene Persoon, waut een Ziel haud. Un wie kjennen daut aulawäajen seenen, wua wie dän sienen Waundel seenen, daut es wäa, waut hee haud. Hee haud twee Dinja. Ekj jleew, dee haud een Ziel, wua dee han wull, dee wist, wua dee han wull, un siene Emotionen wieren opp een feinen Wajch. Un daut es waut David, ekj jleew, de Maun jeworden es, waut no Gott sien Hoat es. Wan hee haundelt met siene Feelungen. Hee haud nevers nich ut Balance, nevers. Dee haft krakjt soo goot de Kaumf jehaut aus waut wie haben. Oba daut es, wua dee aun schaufen deed. Un vondoag well wie een kjlien bät no dee Sied han kjikjen. En Kapitel 22, doa soo Varsch 1 un 2, ekj well Varsch 2 läsen. Un dit es aul, wua David utkjleiwen must, wua hee nich em Fräd läwen kunn. Un von eene Städ no de aundre, un dee wond aun de Boajen. Un dan sajcht daut doa, Menschen, dee vejoacht wieren ooda aun Schult jeroden wieren, ooda sest nich tofräd wieren, nich trajchtkomen hauden, saumelden sikj met am un hee wia äa Leida. Doa wieren bie 400 Mana, waut bie am bleewen. Daut es een sea interessauntet Biespel. Wäajen waut kjeemen dise Mana doa han? Daut sajcht doa, dee wieren onjemakjelje Junges, waut nu met David toop saumlen deeden, waut dän siene Jinja worden, dän siene Nofolja. Un ekj jleew, daut haft met twee Dinja to doonen. Ieeschtens, David haud een Ziel, daut kunnen Menschen seenen. Dee wia opp een Wajch, wua han, un dän sien Läwen bewiest daut. Un daut tweede es, dise Mana, waut sikj met am saumlen, dee hauden selfst nich een Ziel. Un daut es waut passieet, wan wie selfst nich een Ziel saten, dan, un daut es fein, dan sell wie ons irjentwua, daut wie wiedakomen, wan wie wiedakomen wellen, dan sell wie irjentwua hinjaraun gonen. Un wie haben Biespels. Een, wäm wie hinjaraun gonen wellen, daut es Jesus selfst. Jesus sull ons Ziel sennen, un dän kjenn wie hinjaraun gonen. Oba doa sent een poa Dinja, waut wichtich es fa ons perseenlich, daut wie selfst een Ziel saten, wua wie kjennen wiedakomen. Un wan jie eene Bibel doa haben, mie ankjat een Varsch to läsen, veleicht hab jie dän Phone, wan jie dän nich haben, dan doot jie soo, wan jie dän doa haben. En Spricha, Kapitel, en Kapitel, kaun ekj junt nu nich, kaun ekj nich sajen. 22, jo, Kapitel 22, daut es een Varsch, dee sajcht es dit. Un dee sajcht: "Dän Harn siene Uagen woaken äwa Weisheit, oba de Wieed von dee, opp dee nich to veloten es, moakt hee to nuscht." Dan soo de näakjste Varsch, dee sajcht: "Buten es een Leiw, ooda ekj woa omjebrocht woaren." Un ekj docht, wuarom rät hee hia dän Wajch? Un ekj jleew, wäajen waut hia es, wan wie daut doa väaläsen, dan sajcht daut, de Fulenza sajcht, buten es een Leiw, ekj woa omjebrocht woaren. Foaken ha wie nich een Ziel jesat, wan wie han Angst. Un besonda wan wie en dise Tiet trigjdenkjen doonen, dan saj wie, okay, na, waut woat dit Joa noch aules met sikj brinjen? Oba dit sent emociones. Dit woat ons, onse Feelunk ons eenjemol sajen. Wie kjennen nich, wan daut woat to nuscht woaren, daut woat nich schaufen. Wie kjennen nich wausen, wie kjennen nich wieda wajch gonen, wan wie han, daut waut en ons, waut ons sajcht, daut es jefäadlich, daut es Angst, Omstend loten daut nich, Krankheit lat daut nich, wie kjennen nich soo aus wie wellen. Emociones. Vondoag jankat mie met junt toop een kjlien bät trigj to gonen. Ekj weet nich aus jie weeten waut een Quick Scan es. Wan jie nich weeten, lota woa jie daut noch kjanen lieren. Wan dit es onse niee Technologie, wua wie nengonen. Een Dach woa jie irjentwua een vieakauntjet Hock seenen met dit un Hopninj unja, un dan woa jie bloos aufscannen un kjenn jie aules seenen waut Hopninj schaufen deit un wua wie sent un waut ons Ziel es. Vondoag woa wie trigj gonen en 2020 eemol een kjlien bät derchkjikjen, wua ekj jewast sie, wua du jewast best. Toom daut ekj kaun endren, mott ekj weeten, wua ekj kaun endren, waut mie fält to endren. Daut es een Dinkj waut doa lógico es. Ekj kaun nich irjentwaut endren, waut ekj nich weet, waut doa fält to endren. Soo, met junt toop jankat mie een kjlien bät trigj gonen un kjikjen, woone Dinja sent goot jewast fa die, wua best du wieda jekomen, woone Dinja han die jebodat, woone sent Dinja waut die nich jeholpen han, ooda waut die en dän Wajch toom Schoden jedonen haben. Un dan woa wie een kjlien bät derchkjikjen, wua wie kjennen bäta gonen. Von 1 bat 10, 1 wudd schlajcht sennen, 10 wudd goot sennen, soo, un du kaust een kjlien bät kjikjen, woo dien Läwen es. Woo sent diene Jewanheiten, hábitos? Ekj weet nich, waut daut aundre Wuat es von dit opp Plautdietsch. Woo sent diene Dinja waut du deist aun de frie Tiet? Veleicht es daut een Phone han un du wan drock sennen. Woo es daut jewast? Famielje, woo es de Ambiente jewast en diene Famielje, wan irjentwaut passieet en diene Famielje? Woo sent de reacciones? Woo deist du haundlen met daut? De Oabeit, krakjt soo, woo es diene Oabeit jewast derch daut latste Joa? Dien Läsen. Woo väl Tiet hast du jehaut toom läsen? Unjasieekj die selfst. Un jieda kaun et selfst doonen. Jefeel, emociones. Ekj weet nich, ekj hab noch nich daut Wuat jefungen opp Plautdietsch fa emociones, oba daut haft een kjlien bät met Jefeelen to doonen. Woo diene Feelungen sent. Haundelst du diene Feelung, ooda doonen diene Feelungen die emma haundlen? Daut es een bät soo, daut es daut Wuat fa emociones. Diene Jemeenschoft met Jesus. Woo väl Tiet hast du jehaut derch dit Joa, waut du Tiet jespent hast, un ekj meen nich bäden, zemorjes un soo es. Jemeenschoft met Jesus es noch waut aundret. Daut es, daut du en Kontakt best, daut du Jemeenschoft met Jesus kjanen lieren. Woo es daut jewast? Galata Kapitel 6, Varsch 4 un 5 sajcht: Lot een jiedren siene ieejne Woakjen unjasieekjen un seenen, auf hee doa waut Goodet finjt, sikj to lowen un sikj nich aun sienen Noba to mäten. Wiels een jiedra woat siene ieejne Laust droagen motten. Un doawäajen saj ekj dit to junt: Unjasieekj daut, woo du best, von schlajcht bat goot. Woo es dien Läwen? Woo best du, woo sitst du, waut die nuscht jeholpen haft? Daut es een bät tricky. Wie wellen nich doa soo bliewen, wan daut Joa es verbie. Un wan wie doa bennen bliewen met deeselwje Dinja, dan kaun et noch een Joa krakjt opp dän Level sennen. Ekj jleew aun, soo goot aus du best, soo goot aus jieda eena es, wie kjennen bäta. Wie kjennen emma noch een bäta moaken. Wie kjennen ons Famieljeläwen bäta moaken. Wie kjennen onse Oabeit, met aules, aule Dinja, wie kjennen bäta aus waut wie doonen. Un soo daut es wua daut Ziel es. Oba du eemol weetst, wua du han west, waut de Dinja sent, waut die en dit komende Joa nich fälen, dan daut auflajen. Daut es een gooda Wajch, om daut to erkjlären. De Bibel sajcht, de Dinja, waut ons nich halpen, daut auflajen. De Dinja, waut ons Tiet, wua wie Tiet nenspenden, waut ons nich deit oppbuen en Werkjlichkjeit, de Dinja halpen ons nich. En Tessalonicha sajcht daut selfst hia. 1. Tessalonicha 5:18 sajcht: "Siet en aule Loag dankboa." Un dit es eene Sugerencia, daut es nich daut jie motten dankboa sennen. Oba de Paulus sajcht hia: "Siet dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Unjadrekjt dän Jeist nich, veacht nich, waut profeetisch jesajcht woat. Unjasieekjt aules, un daut waut goot es, hoolt faust, un blieft von aul daut wajch, waut daut Beeset aun sikj haft." Nu, ekj weet, een Deel von de Jewanheiten, waut wie haben, dee haben nuscht Goodet aun sikj. Wie wellen veleicht nich daut Wuat brucken, daut haft Beeset aun sikj, oba wan daut nich Goodet haft, dan haft daut uk nich, waut haft daut dan aun? Un waut halpt ons daut? Daut halpt ons nuscht, wan wie wellen wieda wajch gonen. Doa sent wichtje Dinja, waut wie kjennen aunschaufen, un daut kaun bloos een jieda perseenlich. Too lang hab wie emma jedocht, daut, ekj perseenlich woa von mie selfst räden, daut wan ekj een Christ wia, dan kunn ekj nich miene Feelungen daut beides toopaussen. Wie haben emma dän Kaumf jehaut, wan ekj mie schlajcht feel, wan et nich scheen jeit, wan Dinja passieren, Dinja onjemaklich sent, daut ekj dan nich kaun Jemeenschoft haben met Gott, daut daut dan aufschluten deit, un wie haben emma met jekjamft. Ekj jleew, wie kjennen een Wajch lieren, wie kjennen een Wajch kjanen lieren, woo wie met onse Feelungen haundlen en ons jeistlichet Läwen. Wan daut haft Gott soo jeplont. Goode Eajenschoften. Daut waut goot es, sajcht Tessalonicha, hool faust. Wan daut woat die fälen. Daut Goode waut passieet es, en daut latste Joa, en dit Joa, bat wua wie vondoag sent, daut es daut Fundament fa dit Joa. Doa woa wie bowen buen. Un dan, wan wie doa bowen buen wellen, mott wie daut loosloten, waut ons nich halpen deit. Een praktischa Wajch, waut Jesus hia wiesen deed en Matäus 12, ekj well nich aule Varzen läsen, veleicht sell wie daut läsen. Veleicht kjanen jie de Jeschicht. Jesus sajcht to de Farisäa doa, un doa wieren mea Menschen, dee hauden Froagen aun Jesus. Un dee sajcht hia, wan een beesa Jeist rutjejoacht woat, dan sajcht hee, dan jeit hee derch de Wüste un finjt nich Ru. Un dan sajcht hee to sikj selfst, daut hee woat trigjkomen. Un dan brinjt hee sikj mea Poatna met. Un dan sajcht hee doa en eenen von de Varzen, sajcht hee, un wan hee trigjkjemt, finjt hee daut Hus ladich un ladich jefäacht un oppjeriemt. Un dan kjemt hee doa trigj nenn. Nu, daut es daut aundre Dinkj, waut ekj jleich, woo Gott daut jeschaufen haft. Wie derwen ons goanich drock moaken, om daut wie mea Dinja doonen kjennen. Wie sent drock. Ekj jleew, jieda eena von junt es drock, doa wua du best. Oba dee Dinja, waut die nich halpen, waut du nich jeseenen hast, waut du utjefungen hast, waut du nich mea metdroagen woascht, wan du dee nu ladich, wan du daut nu to Sied deist en de garbage nenn, dan es doa eene ladje Städ. Un ekj hab daut utjefungen. Dit, hia rät hee von de beese Jeista, oba Habits sent uk eenjemol, daut es nich een sea groota Unjascheet. Hast waut utjefungen, waut du weetst, waut doa nich goot es, un dan latst du doch, oba dee Tiet emma, wan daut ladich es, wan dee Tiet, waut du daut jeweenlich deist, dan es daut onjemaklich. Un dan go wie rom un wie weeten nich, waut wie doonen wellen. Un daut es de Jefoa, wan wie daut Ladje nich fellen doonen. Wan wie haben eene ladje Städ jefungen, wua wie, ooda eene Städ jefungen, wua wie nu, von nu wieda nich woaren mea de Dinja äwen, dan woat doa eene ladje Städ sennen. Met waut woascht du dee fellen? Wan dee ladich blift, daut es een sea interessauntet Biespel. Wan een Hus es voll jewast, ooda een Dinkj es voll jewast fa eene lange Tiet un mau eemol haustich ladich es, dan es wada daut Feld toop, ooda doa kjemt sas Foten aun. Met waut woascht du daut fellen? Un daut es daut Dinkj, waut een jieda eena selfst moakt. Ekj kaun nich aundre Dinja, jo. Ekj kaun bloos derchschaufen, wua daut aun mien Hoat jeit. Soo, Jesus sajcht hia, dan kjemt hee trigj un finjt daut ut un hee brinjt sikj säwen mea. Un daut es waut foaken passieet es. Wie haben Habits doch jeloten un haben aundre Dinja jedonen, waut krakjt soo schlajcht wieren, ooda eenjemol waut ons noch mea Schoden jedonen haben. Emociones, eent von de sugerencias, waut ekj fa mie selfst hab, es dit Joa aun dit Poat. Un daut es en Spaunisch, ekj weet daut, oba daut Wuat es, un krakjt wan daut nich een plautdietschet Wuat soo rajcht haft, vesteist du diene Feelunk to haundlen, ooda doonen diene Feelunk die? Daut es een bät, daut es nich eene Froag, daut es een bät eene Auntwuat. Et es wada, du vesteist diene Feelunk to haundlen, ooda dee doonen die. Daut es tweschen beides. Waut es daut, Feelungen? Waut sent emociones? Un dit sent soo, om dit to erkjlären, ekj well een Biespel jäwen, waut wie beläwen. Daut es dän Sän sien Birthday un aules waut dee well es no een jewesset Restaurant foaren äten. Oba dee loten daut nu nich doa äten, wäajens de Pandemie. Un dan sieekjst du een aundret un du kaust die bloos toom metnämen. Un dan noch een aundret, du motst die bloos waut äwa dän Mul han, toom doa nenn gonen. Un toolatst dan sajchst du aul to dien Partner: "Well, bloos mol no Hus foaren. Daut helt je nich aun." Wäa deit mie kontrollieren doa? Doo miene emociones, ooda doo ekj? Daut es de Froag. Onse Feelungen, dee sent wichtich. Fa mie sent dee wichtich. Dee sent sea wichtich. Oba du motst een Wajch sennen, un wie kjennen nich onse Feelungen unjadrekjen. Daut es een bät soo aus wan wie een Wintbaul wellen unja Wota hoolen. Wie doonen väl. Wie sent Christen un wie sajen, wie kjennen nich no onse Feelungen gonen. Un dan drekj wie onse Feelungen unja un wie kwälen ons doa. Un bie daut, wie kjennen nich läsen, wie kjennen nich eene Jemeenschoft haben met Gott, wie sent faust un daut haft to doonen, wäajen wie vestonen nich to haundlen. Wie unjadrekjen onse Feelungen. Un onse Feelungen sent wichtich. Ekj jleich dit, waut eena sajcht, onse Feelungen sullen ons Frint sennen. Wie sellen met dee Haunt en Haunt gonen un met dee toop daunzen. Wan onse Feelungen sent, dee sent en ons, Gott haft ons soo jemoakt. Nu, wan soone Dinja passieren, daut et aula aundasch utkjemt aus waut ekj jeplont haud, woo kaun ekj dan eene Balance finjen, daut ekj daut Poat brucken kaun fa een goodet Dinkj? Daut es wua wie daut aunwoaren, daut wie kjennen onse Feelungen brucken toom een goodet Dinkj. Een aundret Dinkj es, onse Feelungen, dee woa wie emma haben, soo lang wie en disen Kjarpa sent. Soo lang wie opp dise Ieed sent, doa woaren emma, woa wie met Feelungen haundlen. Un wie wellen wausen en dit. Un ekj jleew, daut es sea wichtich. Wie sajen ons foaken, wie räden to ons selfst, to onse Feelungen. Un onse Feelungen, dee doonen dan waut aundret. Toom Biespel, wan en een Krauns sennen un doa woat een Thema aunjeschieet, waut mie bothern deit. Un ekj saj to mie selfst: "No, wie sent fein, wie sent fein. Mie bothert daut nich, mie oajat daut nich." Wie räden to ons selfst, wie unjadrekjen Feelungen. Un daut es interessaunt, wan wie daut äwen, to lang doonen, doa bie äwen, wie woaren emotional krank. Wie kjennen nich wiedakomen, wie kjennen nich wausen. Wie kjennen nich wieda wajchkomen, wäajens wie nich haundlen met daut. Onse Feelungen un ekj, wie gonen Haunt en Haunt. Nu, dit es een onmaklijet Dinkj. Woo kjenn wie ons nu rechten? Filippa 2 Varsch 5 sajcht: "Siet unjarenaunda soo jesonnen, aus Christus Jesus selfst wia." Dus Jesus, waut wieren Jesus siene Eajenschoften? Woo haundeld Jesus met dit? Wie haben ons foaken de Froag jefroacht, wan wie mol kunnen seenen, woo daut sach. Un dan seenen wie dit, woo Jesus haundlen deed, toom Biespel, hee sajcht to dän Rikjen, daut es onmäajlich, daut een Rikja woat em Himmel nenkomen. Dan hab wie daut selfstvestentlich jemoakt, daut Jesus es jäajen de Rikja un hee es fa de Oame. Un dan hab wie dän Kredit jenomen fa ons selfst un wie sent bäta. Waut wieren Jesus siene Eajenschoften? Wan wie wellen no Jesus kjikjen, daut ons Läwen, daut wie no am likjnen doonen, waut wieren Jesus siene Eajenschoften? Un ekj jleew, Jesus es ons bastet Biespel. Wie haben een Deel Persoonen en de Bibel, oba Jesus es emma daut baste Biespel. Soo aus Jesus haundlen deed, wan daut, un wie seenen daut, daut Jesus sien Jefeelsläwen wia uk nich emma glaut. Dee räajd sikj opp, Doa wieren schwoare Dinja, de Roa, aul dit wia doa, dee wia op. Un ekj jleew, daut es gaunz normal, wan et met mie uk soo passieet. Wan wie haben ons faustjesat, wie kjennen nich no onse Feelunk gonen. Oba wie motten no onse Feelunk gonen, wan wie wellen oprechtich sennen. Wiels de Woarheit moakt ons emma frie. Wan ekj miene Feelunk unjadrekjen doo, ekj kaun nich frie sennen. Un ekj hab daut en mie selfst jespieet, wan ekj miene Feelunk unjadrekjt hool, miene Jemeenschoft met Gott, dee daut bräakjen. Miene Jemeenschoft met aundre Menschen, daut bräakjt. Wiels onse Feelungen, dee sent wichtich en ons. Wie motten jesunt sennen. Soo, Jesus es ons Biespel. Soo, ekj weet nich, du weetst nu aul, woone Dinja du woascht aunschaufen fa dit komende Joa. Oba dit Joa kaust du bäta moaken fa die. Nich ekj. Un jieda selfst kaun von, wan dien Niveau es bie 5 jewast met dien Charakta, met diene Jemeenschoft, woo du haundlen deist en de Famielje, du kaust aun daut schaufen, daut et näakjstet Joa woat eent wieda sennen. Ekj jleich nich väanämen. Daut mie leet to sajen. Ekj jleich mie nich aunfangs Joa Dinja väanämen. Ekj haud daut mol jeprooft, aunfangs Tieden, aus ekj de Bibel kjanen lieed, dan säd eene Persoon mol to mie, soo un soo väl Kapitels läsen, dan hast du de Bibel en een Joa derchjeläst. Ekj säd, daut kaun ekj sea goot, ekj kaun je meist krakjt en dree Doag Aposteljeschicht derchläsen. Un ekj neem mie väa, ekj neem mie daut väa, daut dit Joa wudd ekj de Bibel derchläsen. Un ekj wia aunjeschmäat, wiels doa komen Dinja mank un du kaust nich, Väanämens sent nich goot. Een Ziel saten es goot. Un de Unjascheet es bloos von, wan ekj dit Joa ha 5 Prozent jeläst, ooda bie een 5 ha jeläst, mien Läsen es haulf goot, ekj kaun mie daut bäta moaken met eent wieda saten. Näakjstet Joa kaun ekj eent wieda. Wan wie een Ziel saten, waut wie kjennen erreichen, dan ha wie Moot om daut to doonen. Wan wie een huaget Ziel saten, dan sent wie faustjesat. Dan rannen wie ons faust un wie bliewen selfst stäakjen doa. Utjefungen. Daut näakjste, woo woascht du haundlen met Habits? Waut sent diene Habits fa dit Joa? Daut es wichtich. Ekj jleew, too väl Tiet un too scheen jegonen haft daut aul met Technologie omgonen. Un daut haft ons een Deel Tiet von Lieren wajchjenomen. Ekj räd von mie selfst. Ekj sie nich jäajen nich eent von de Dinja. Oba ekj weet daut, wan wie wausen wellen, dan motten dee een Order haben. Wie motten Kontroll haben äwa Habits. Un wan wie een Ziel haben toom wausen, wan wie een Ziel haben, en een Area bäta to woaren, dan kjenn wie doa aun schaufen un daut kjenn wie fellen met Läsen. Weetst du daut, daut Läsen es eent von de Dinja, waut eene Persoon daut gaunz bosichste endren kaun? Un daut haud ekj nich jewist, oba meist bie nu. Wan eene Persoon läsen deit, daut es de Wajch, woo een gaunz bosichste kaun een Mensch veendat woaren. Soo, ekj well junt Moot moaken, mea Tiet haben toom läsen. Isaak Dyck säd ons daut latst aul. Gott sien Wuat kjanen lieren. Kjenn jie väastalen, wan wie wudden de Jeschichten, jiede Jeschicht en de Bibel, en dän Hinjagrunt, un dan noch bie daut Jesus siene Eajenschoften kjanen, waut daut wudd von Unjascheet moaken aun ons. Un daut ha wie aula en daut Buak, en de Bibel. Soo, daut es eent von de Dinja. Wadaholen, een kjlien bät. Waut es dien Ziel? Un waut woascht du doonen, om daut Ziel erreichen? Met waut woascht du die fellen? Daut es wichtich fa die. Un wan du eemol weetst, waut de Dinja sent, waut die nich mea fälen, moak die frie von dee. Daut halpt, dit woa ekj veleicht nich soo sajen, oba met miene Habits, ekj kaun aule Doag zemorjes bäden fa dee, daut dee sellen wajchgonen un dee bliewen doa. Daut sent Entscheidungen, waut ekj mott moaken. Ekj hab, wiels Gott haft daut wundaboa jemoakt. Gott haft de Tieden wundaboa jemoakt, oba noch daut butajeweenlich wundaboa es daut, daut hee haft en jiedrem jemoakt, daut du kaust wälen. Du kaust wälen, waut de Dinja sent, waut du west metdroagen. Un wan du dee nich west metdroagen, du kaust daut met Gott siene Help, met de Krauft vom Heiljen Jeist auflajen. Oba Gott woat die daut nich wajchnämen. Wan du eemol weetst, waut de Dinja sent, laj dee auf, laj dee to Sied, fell dee met goode, de Städ met goode Eajenschoften. un du woascht een jesäajent Joa haben, een jesäajenden Dach. Disen Trigjkjikjen, wadaholen, aufscannen von woo ons Joa jewast es un woo ons Joa woat sennen, daut es een wichtjet Dinkj. Ekj hab daut jemoakjt, daut jieda Dach soo owes daut doonen, kjikjen, waut hab ekj vondoag jedonen, waut sent vondoag de Dinja jedonen, wua ekj wada jefält hab, un doaraun schaufen. Daut däachlich doonen. Un daut es, wua wie kjennen endren. Daut es, wua du kaust dän Aunfank kjrieen von daut Ziel erreichen. Wan wie opp een Joa wellen trigjkjikjen, woo daut jewast es, daut es eene lange Tiet un daut es schwanda. Wan ekj daut jieda Dach wudd doonen, mien Ziel kaun endren. Von hia bat opp een Joa, dan woa ekj dän cambio seenen, woo daut jewast es. Un em Gaunzen, wan daut jesunt es met onse emociones, met onse Feelunk, met Jemeenschoft met Gott. Wie brucken Jemeenschoft met Gott, om onse emociones opp Kontroll hoolen. Kontroll es nich daut Wuat, oba handlen kjennen. Un wie brucken daut. Soo, daut sent de Dinja. Ekj well hia nich noch väl mea to sajen, oba ekj jleew, wan wie aun ons schaufen doonen, wan ekj aun mie schaufen doo, äwen Kjoakj, äwen Jemeenschoft met de Famielje, Jemeenschoft aun de Oabeit, Jemeenschoft aun wua emma du woascht sennen, von doa woat een aundren, waut es daut Wuat, een aundren sabor kjrieen, wan ekj aunfang to schaufen. Un ekj kaun to schaufen, ekj kaun bloos aun daut schaufen, waut von hia wieda es. Mie jankat toom Schluss een Psalm to läsen. Dee es een Biespel fa ons. Un hia sach ekj wada de Persoon met een Ziel un met Jefeelen äwalajcht. Daut sajcht dit: O Gott, du best mien Gott, dän ekj sieekj. Miene Seel darscht no die, mien Kjarpa haft een Velangen no die, soo aus utjedrieejet Launt no Wota haft. Ekj sach die em Heilichtum un hab diene Krauft un Heilichkjeit jeseenen. Wiels diene Leeftolichkjeit bäta es aus Läwen, woaren miene Leppen die veharlichen. Ekj woa die lowen, soo lang aus ekj läw, un dienen Nomen woa ekj en miene Henj opphäwen. Miene Seel woat soo tofräd sennen, aus wan dee met Moakj un Fat saut es. En Sinjen woa ekj die lowen, wan ekj to Bad go, denkj ekj aun die, un wan ekj de Nacht waka ligj, denkj ekj aun die, wiels du miene Halp best, sinjt mien Hoat, sinj ekj en mien Schauten unja diene Flechten. Miene Seel henjt aun die, diene rajchte Haunt helt mie oprechtich. Ekj weet nich, aus jie daut moakjen doonen. Oba hia es dis Psalm, dän haft David jeschräwen, aus dee en soone Loag wia, wua dee nich kunn en Fräd wia. Oba dee haud een Ziel, dee haud siene Feelunk met Gott vebungen un dee wia oprechtich ver Gott. Dee wia oprechtich un wan wie doa wieda läsen, dee wia soo oprechtich, daut dee mau rajcht de Dinja, waut hee nich vestonen kunn, dee wia dee op fa dee. Ekj jleew, daut moakt een Unjascheet. Dankscheen fa horchen. Ons freit daut, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop Gott sien Wuat auntohorchen. Wan du hia best jesäajent worden ooda irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent jieren reed toom halpen. Ooda scan disen Code met dien Phone, wan du wurscht jieda Wäakj jlikjen onse Bootschoften aun WhatsApp to kjrieen.